kunci bahwa Islam tetap diyakini agama yang benar niku Al-Quran. Kalau Al-Quran sudah bisa dipatahkan, maka rungkat juga Islam. Kalau kita terus mampu membuktikan kebenaran Al-Quran, maka sampai kapanpun orang tidak bisa menggugurkan Islam, tidak bisa merobohkan Islam, tidak bisa merungkatkan Islam. Kuncinya pada Al-Quran. Di Eropa ribuan orang keluar dari Kristen dan masuk Islam, datang London, monggo Ki Ma'ruf, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nun sewu wonten 500 gereja teng London sampun kosong, ditinggalkan umatnya yang Kristen. Kenapa? Mereka sudah tidak yakin tentang keaslian Injil. Ketika orang Kristen tidak bisa membuktikan keaslian Injil, maka banyak umat Kristen yang nyuwun sewu meninggalkan Kristen. Alhamdulillah ngantos sakniki kita para ilmuwan, para ulama masih bisa membuktikan dan seterusnya bisa tentang keaslian dan kebenaran Al-Quran. Datang Korea, datang Taiwan, sekitar 19 profesor, doktor melebet Islam, meninggalkan Kristen karena sudah tidak bisa meyakini keaslian kebenaran Injil. Dan tempundi-pundi jumlah muslim teng Amerika napa malih sakniki enten Zohran dados wali kota New York barang itu sampun sekitar 10 juta. Dan satu sisi innalillah, satu sisi alhamdulillah, India niku jumlah muslimnya sudah melebihi Indonesia. Mereka penduduknya sekitar 1,4 miliar, antara 14 sampai 15% sampun muslim, sekitar 300 juta. Dan mriki Islami sekitar 240 juta, kalah sampeyan. Kalah niki innalillah napa alhamdulillah. Milo nderek-nderek jogo keaslian Al-Quran, terus melakukan penelitian untuk menunjukkan kepada khalayak tentang keaslian Quran, kebenaran Quran niku sangat penting bro. Sampai kapanpun pokok umat utamanya para ilmuwan tetap meyakini keaslian Quran, maka selama itu juga mereka tetap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pramila menika tahfidz dengan cara wajib bersanad, dengan cara musyafahah, wahidan fardan, itu menjadi sangat penting untuk memastikan bacaan saya ini asli dari guru saya. Guru saya nggih asli saking gurune. Gurune nggih asli saking gurune. Dengan meyakini dan membuktikan bacaan kita bersanad, maka kita pun meyakini yang asli mboten namung huruf dan tulisannya, tapi yang asli juga bacaannya. Monggo Kiai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dalam sambung ya, warga NU dalam matur dateng panjenengan sedaya tahfidz
tahfidz sae. Tapi ampun sembarangan rumah tahfidz. Ampun sembarangan ma'had tahfidz. Harus dipilih pondok yang mukri dan muhafidnya bersanad. Sehingga dengan yakin itu bersanad, maka kita yakin pelafatannya, adanya memang ada yang diriwayatkan dari kanjeng Nabi. Anak kita sing ngaji teng mriku juga mendapat riwayat ada qiraah yang memang marwiyah saking kanjeng Nabi. Asli tulisane, asli bacaane. Bukti bahwa bacaan asli dari Nabi, wong sedaya bersanad dan satu persatu musyafahah. Dep-depan, napa dep-depan ini mriki ngaran. Dep-depan mawon nggih. Nah, sakniki wonten beberapa pondok tahfidz yang biasanya pun di luar ahlu sunnah wal jamaah niku pakai tutorial. Apa tutorial? Namel HP ngeten iki lho. Terus piyambake tahfidze ikut HP siji mboten bersanad. Nomor kali suara di HP itu siapa nggak jelas. Nomor 3, andai HP memberi contoh Ismam mecucune bener misalnya. Saman kan jadi murid HP, badhe mos Ismam kan mecucu. Lah mecucumu kuwi wis pas apa durung kan HP gak iso apa? Gak iso menilai ngoten. Benten menawi bersanad musyafa langsung guru maringi contoh Ismam mecucumu kurang atau imalah miringe kenemenan misalnya guru ngeling nih kemenan le ojo majere ngene kira-kira 45 derajat ngene lho. Guru sakit apa mentashih sehingga setelah sorokan musyafahah murid itu benar-benar mewarisi bacaan yang benar dan asli. Harus bersanad, jangan tidak bersanad. Jogo keaslian bacaan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor kali hadirin rahimakumullah, menurut kula lanjut qiraah sab'ah meskipun nggak harus semua, sifatnya fardu kifayah. Dilanjut ngantos asroh. Asroh itu meskipun nggak mutawatir tapi sahih, kecuali kalau yang isna asar sudah banyak yang riwayat dhaifah atau nyun sewu syadzah. Setidaknya sab'ah ditambah asroh itu harus juga. Kenapa para rawuh? Bacaan ini karena mutawatir berarti qot'i asli saking kanjeng Nabi. Kalau enggak ada yang belajar, kalau enggak ada yang mewarisi, aslinya bacaan itu masuk qiraah sab'ah. Gara-gara dewek ngerti nih emang hafaz mawon. Wong iki langsung mau salah nih, salah kui. Wong Maliki dawa lek maca mekur Maliki yaumidin, salah kui. Nah, padahal Maliki nggih masuk mutawatir, Maliki nggih masuk mutawatir dan yang lain-lain. Ada juga misalipun riwayat Hamzah nopo-nopo, nek kita aula mastumun nisa. Ada juga riwayat sahih aula mastumun nisa. Lah ngoten niku lek kita meskipun nggak pakai bacaan itu, tapi minimal weruh. Sehingga ketika ada orang lain baca pakai itu, kita nggak gampang latah, salah, sesat. Ruwe mung situk tok, sehingga podok dekne diarani, napa? Diarani sesat. Niki sak perkoroan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qiraah sab'ah harus juga dikuasai, meskipun nggak semuanya. Mbak-mbak selak nikah tuh, mesakaken menawi harus menuju qiraah sab'ah. Sing jalan-jalan ini lho, waktune sik dawa.
monggo ojo ke susu boyong masuk teng qiraah sabarumin sampai dikuasai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus adanya qiraah sab'an atau asroh, pokoknya sahih. Itu di samping menjaga riwayat yang sahih dan banyak mutawatir, itu juga dalam rangka membantu pemaknaan Quran, membantu penafsiran Quran. Ada pertanyaan karena yang batal itu saling menyentuh, sayang menyentuh batal, yang disentuh batal apa ora? Saling niku kene menyentuh, kono yo menyentuh, ada makna musyarakah saling. Tapi madhab Syafi'i berkeyakinan masih kon gak nyejo tersentuh ya tetap batal. Lah niku berdasar riwayat yang Hamzah wau au lamastumun nisa, tidak harus lamastumun nisa. Nah ngoten-ngoten niku para rawuh perlune menjaga qiraah panjenengan gadah sab'ah sakderenge sedo sampun diwarisaken. Mengke murid niki gadah sab'ah sadurunge sedo kedah sampun dipun warisaken, sehingga bacaan yang asli mutawatir dari Nabi sampai dino kiamat boten ilang lan boten berubah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kejawi punika nurut kita pondok yang mendalami Quran itu kalau suatu saat sudah mungkin tenaga ada, fasilitas sarana juga ada, perlu juga ambil qism khat. Terus pun dia menguasai khat mushaf Utsmani. Keranten tulisan mushaf Utsmani niku benten kali al khatul arabi. Nek kita mboten punya kader yang benar-benar menguasai khatul mushafil Utsmani, engkau jangan-jangan nulis Quran kaya nulis bahasa Arab. Nun sewu wa ulil amri minkum, menawi Quran wonten wawune supaya beda dengan ila. Nulis uli nek enggak diberi wawu tanpa harokat dulu diwaca ila kan konyol nih. Nah akhirnya di mushaf Utsmani ditambahi wawu tapi mboten diwaca. Kaidah bahasa Arab uli ya uli, mboten usah ditambah wawu. Wa atawuz zakat, terus misalnya ulul amri, wawu ini kan wawu jamak, lalu nggak ada nun karena mudhof, mestinya nunnya niki diganti alif fariqoh. Ulu ada alif setelah wawu, lalu ada alif lagi, alif al. Nah mushaf Utsmani benten berawuh az-zakat, lah kita nggak skripsi khatul arabi nulis zakat ya zai kaf alif tak bunder. Quran boten alif tapi ndamel wawu dan sebagainya. Halo, banyak sekali para rawuh lek jenengan apa niteni ini bahasa Indonesia, niteni ini mencermati, jenengan mencermati huruful Quran, khatul Quran niku beda dengan al khatul Arabi. Mila kula usul sekiranya pondok mungkin Ki Marzuki atau siapa dan sudah beres yang lain-lain, perlu juga membuka takhusus tentang khatul Quran. Sedaya niku dalam rangka inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dan Gusti Allah niku nun sewu ahad. Kalau Gusti Allah ahad harusnya ndamel mufrad, mboten inna nahnu nazzalna, tapi inni ana anzaltu, boten wa inna lahu lahafidun, harusnya wa inni lahu lahafiz. Apa kok nggak jamak mutakalim ma'al ghair? Mengertilah Allah mengajak dan melibatkan kita untuk bareng-bareng proyek besar
wa inna lahu lahafidun niku. Nah, panjenengan yang sampun apal hamilul Quran, hafizul Quran, ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Jenengan sampun dadi niki tapi bahasa makhluk. Aja diarani kula sesat iki. Iku panjenengan jadi pasukane Gusti Allah. Napa programnya? Njaga Quran, njaga bacaane sampun, dikembangkan sampai yang mutawatir sab'ah sampun, dikembangkan sampai al-khattul arabi nggih sampun. Nah, selanjutnya para rawuh yang perlu dikembangkan juga pemaknaannya, mulai mengikrabnya ngantos memaknainya. Keranten Quran yang hudal lil muttaqin, petunjuk bagi kita semua ben uripe bener. Niki kadang berubah menjadi petaka, naudzubillah. Bukan salah Quran, tapi karena menyentuh makna Quran tanpa ilmu, menyentuh makna Quran dengan najisnya kebodohan. Padahal nggak boleh menyentuh Quran lek nggak suci. Selama masih kotor najis dengan kebodohan, ojo wani-wani menyentuh Quran. La yamassuhu illal mutahharun tanzilum mir rabbil alamin. Abu Bakar ngalime kaya ngono niku nafsiri Quran sak karepe dhewe rawani tenan, ora wani tenan. Ayu sama'in tudhilluni wa ayu ardin tuqilluni idza qultu fil Quran bi ra'yi. Kalau saya wani-wani berpendapat di Quran berdasar udelku dhewe, sak karepku dhewe, nyuwun sewu, langit mana tempat saya berteduh, bumi mana tempat saya berpijak. Artinya menurut Abu Bakar nggak ada tempat di kolong langit di atas bumi bagi orang yang ngawur menafsiri Quran. Nah, berarti nahwu sorof penting sangat, balaghah penting sangat, ulumul Quran nggih penting sangat, mantek nggih penting sangat, dan semuanya itu pastikan bersanad. Kalau mari contoh berorau, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebagian konco radikal niku pokok kafir pateni, pokok musyrik pateni. Padahal kan ada tafsir non muslim yang kayak apa, zimmi nopo sanes. Jangan-jangan non muslim tapi muahad, jangan-jangan non muslim tapi mustakman, jangan-jangan non muslim tapi sanes harbi, zimmi, dan yang lain-lain. Orang sing rodok ngawur-ngawur nih begitu maca Quran, wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kafa. Pokok musyrik napa pateni kabeh. Padahal nyun sewu, apa mendakwai mereka nggak penting, apa menyampaikan kebenaran kepada mereka nggak penting. Mana balighu anni walau ayah, mana kulil haqqa walau kana murran, mana ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, dan yang lain-lain. Ayatnya sitok kuwi wis wa qatilul musyrikin, bom oleh ganjaran. Cori iki tutuk sampeyan wis kula kate ngomong matamu. Tapi ning ngarepe kiai kula ya mboten ngomong. Damel nahwu mawon para rawuh, kita dapat sinyal maknane mboten ngoten niku. Ayat niki pakai mudhari, mboten damel madhi. Kama yuqatilunakum, dan kafnya bimakna li, bukan kama qatalukum, tapi kama
yuqatilunakum, perangi orang-orang musyrik karena sekarang mereka memerangi kamu. Dan ketika orang musyrik sudah tidak memerangi Nabi ba'da fathi Makkah, maka Nabi pun tidak memerangi mereka. Giliran berikutnya fase berdakwah, apa gak diperangi? Mereka sudah tidak memerangi kita, meskipun dahulu memerangi kita. Nah, oleh wong musyrik diperangi, lek saiki memerangi kita, ngono lho. Nah, modele kanca-kanca ora ngerti iki mati apa niki mati napa mudhare. Pokok ya wong musyrik di niki contoh kecil mawon para rawuh. Betapa bahayanya wani-wani nyandak maknane Quran tanpa ilmu. Apalagi plus ada kepentingan politik. Biyen niku pas Orde Baru niku sitok dalil wala taqraba hadhihi sajarah. Ngertos zaman ayat iki dimenggok-menggokne wis. Haram nyoblos kuwi, melok kuwi. Iki ayate wala taqraba hadhihi sajarah. Sing sitoke beleh sapi. pun harus dengan ilmu. Hadirin nyun sewu, wamsahu biruusikum, itu tanpa ilmu iso-iso wudhu pas ngusap sirah itu mau usap-usap nih tembok. Nyapa kok ngono? Perintah Quran ngusapo kelawan sirahmu. Kan ngono munine. Wamsahu, sementara kita ngusap sirah kelawan tangan. Padahal perintah ngusap kelawan sirah. Harusnya letternya ayat ini. Tapi damal ilmu bi kadang-kadang bimakna min taba'id. Aina yashrabu bihal muqarrabun, ainan sumber mata air, pengawan lah teng swarga, yashrabu kang padha nginum, biha biniki dimaknai min, nginum sebagian dari pengawan itu. Sapa sing nginum? Al muqarrabun, wong-wong sing cedhek Gusti Allah. Biniki mok maknai kelawan aneh, nginum kelawan pengawan. Iku piye nginum kelawan pengawan? Bi mau anggap zaidah, lalu mau arani ngombe pengawan kabeh, yo kelempoken. Banyu sak pengawan di ombe kabeh. Imam Syafi'i teges kuwi maknane bi aina yasrabu bihal muqarrabun. Di surga ada sumber mata air, ahli surga boleh nginum sebagian. Kalau bi di sini sebagian, maka apa salahnya wamsahu bi, maknanya juga sebagian, usap sebagian kepalamu. Dikuatkan hadis sahih Muslim, tawadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famasaha binasiyatihi. Nabi berwudu kadang cukup ngusap ubun-ubunnya, nggak harus napa? Nggak harus semua. Apalagi ditambah alfiyah metu pisan bil bastain wa ati awet al siqi wa mislama wa min. Ada bi maknanya min, wa mislama wa min wa an bihantiqi. Bil ba kelawan huruf jerba, istain gawe makna isti'anah kelawan. Contoh, katabtu bil qalam, ingsun nulis kelawan pulpen. Niki biniki bak kelawan isti'anah bil bastain. Wa'ati gawe makna takdiyah, zahaba ilang, zahaba bi ngilangake. Jadi malih mutaati gara-gara ada napa? Ada bi. Wa'ati awet gawe mano iwat,
Istori itu hadza bi alfi rubiyah. Ingsun tuku iki kelawan ijol-ijolan, bukan tuku bedakan lek wau nulis kelawan pulpen. Pulpene gak ilang. Tetep naik kula. Tapi lek ingsun tuku kelawan 1.000 rupiah, aku oleh barang duitku kau mriku niku iwat ijol-ijolan wa awit al-siqi bimana elsok ketemu marartu bi Zaidin, ingsun lewat ketemu Zaid. Terus wa mislama ada bi maknanya ma'a, fasabbih bihamdi itu maknanya fasabbih ma'a hamdi, tasbihlah seraya memuji Tuhan. Pelaksananya subhanallah wa wa min. Ada bi maknanya min sebagai monggo para rawuh, dan ini sudah di pondok-pondok salaf Ploso, Lirboyo, mereka benar-benar tabahur ta'amuk di bidang ilmu alat. Kalau bisa, tapi abot para rawuh napa kira sabah jos dikuasai, khotnya yo jos, nahwu sorob balaghah mantike yo jos, tapi yo gak rabi akhirnya kita ta'awun para rawuh. Sing ahli nahwu sorob ojo bangga dengan nahwu sorobnya, kudu bareng-bareng rangkulan ngregani sing hafid. Kita yang membidangi fanu tahfid, nyuwun sewu, jangan lantas berpuas diri dengan tahfidnya, harus juga bareng-bareng kalih wong-wong sing ahli nahwu sorob, sama-sama pentingnya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin nyuwun sewu, misalipun kados niki hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir, itu enggak ada hasrnya, diharamkan atas kamu bangkai, darah, daging sembelihan selain Allah, enggak ada kalimat hasr. Diharamkannya 4 bukan berarti yang lain halal semua. Gusti Allah namun dawuh papat iki haram, bukan berarti yang lain terus halal semua. Perkara lalu ada innama harrama alaikumul maitata, innama enggak selamanya hasr, enggak selamanya dimaknai hanya, sebab kadang innama takkid mawon ningali siakipun. Kalau semua innama hasr dimaknai hanya semua, iso-iso sampean kizen iki dadi aliran kebatinan. Sholat ini niat tok, rukuk sujud maca ora. Nyapa iki lho dalile innamal a'malu binniyat. Semua amal hanya dengan niat. Nyapa repot-repot maca rukuk sujud dengan niat tok. Hanya iku lek kabeh innama mok maknani hanya, konyol para rawuh. Kedah pinter-pinter menangkap tanda, sinyal, kode, korinah. Innama ini hasr napa mboten? Kulla ajidu iku hasr tenan. Kulla ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amu illa ayyakuna maitatan, dan seterusnya. Tapi nyuwun sewu, meskipun ini hasr, saya tidak menemukan makanan yang diharamkan kecuali 4. Berarti selain 4 ini halal. Teng Solo mbiyen enten aliran ngeten iki. Kirek-kirek barang diarani kan wonten to. Tanggane Gus Mutasim niki. Rada ngalor ngetan didik. Terus pun di para rawuh yang innama belum tentu hasr. Kalau orang Solo bilang hanya secara mutlak, dia salah. Enggak semua innama hasr. Lalu yang ayat satunya hurriman alaikumul maitah, itu ayat am, bukan hasr juga. Lalu yang hasr tinggal kulla ajidu, hasr ada nafi, ada ilah.
Saya sekarang tidak menemukan yang haram kecuali 4. Koyok-koyok menurut ayat ini yang haram 4 tok. Tapi ngerti yo ayat ini makiyah. Dan fiilnya pakai mudhari'. Bukan wajabtu, tapi ajidu. Jadi maknanya sertakan makna mudhari'nya. Katakan Muhammad, saiki pas neng Mekah iki, saya tidak menemukan makanan yang diharamkan kecuali 4. Engkau perkara neng Madinah di ayat-ayat surat Madaniyah ono liya maneh sing haram iku yo engkau. Nah, wong-wong tetap pakai ayat makiyah ini selama-lamanya. Padahal ada lagi nanti Madaniyah. Wal mutaradiyatu wan natihatu wa ma akalas sab'u illa ma kaitum dan seterusnya. Lha tiba ning Madinah sek wakeh sing haram. Ditambahi maneh wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Semua yang menjijikan gilani haram kabeh. Ayo sapa ra gila karo cindil? Isu-isu kon sarapan karo cindil urip kek meripate merem ngono abang-abang deleh lepek dicepulusi. Ayo sapa ra gila? Jiwa normal mesti gila. Lah gila jarene Quran haram sing gilani. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Dan ditambah hadis Nabi Bukhari Muslim, naha an kulli zinabin minas siba, kullu zinabin minas siba fa akluhu haram, dan seterusnya. Gara-gara nggak ngerti dikoro ayat ini mutlak berawuh. Dan ketika ayat ini diarani mutlak, dia nggak tahu hasrnya mana, yang nggak hasr mana, yang madhi mana, yang mudhari' mana. Wong rujukannya terjemah. Lah kelemahan terjemah itu nggak beda nih antara madhi dan mudhari' nih lho. Nah, dia berdasar terjemah, dianggap mutlak qat'i. Lalu semua hadis Bukhari Muslim yang nabrak ini hilang semua, berbuang semua. Alasannya hadis tabrakan Quran. Monggo para rawuh, lafaz pembacaannya dijaga, huruf khatnya dijaga, dan maknanya harus dijaga supaya tetap asli, dan semua yang membidangi itu bekerja di situ masuk pasukan wa inna lahu lahafidh. Saat ini kita kampus-kampus penelitian dikembangkan tentang ayat-ayat Quran yang terkait dengan ayat kauniyah, Quran dan sains, Quran dan sains. Kenapa Quran mengatakan hanya Allah yang tahu rahasia rahim? Bojomu hamil, misalnya Gusian garbane hamil malih, ini lanang apa wedok iki? Sing hamil ya ora roh lanang apa wedok, sing duwe bibit iki ya gak roh kuwi lanang apa wedok. Dokter ahli kandungan iki ya ora roh kuwi lanang apa wedok. Sing weruh namung Gusti Allah, wa ya'lamu ma fil arham. Belakangan diketahui ternyata nyuwun sewu, kalau janin itu dari zigot, zigot itu gabungan dari sel sperma dan sel ovum, sel telur. Sel sperma ada kromosom 23, sel ovum ada kromosom 23. Dua sel itu ketemu, suami istri jima, dua sel ketemu jadi zigot, jadi jentik calon menungso, 46 kromosom. Teko wong lanang 23, teko wong wedok 23, 46 kromosom. Napa kromosom? Calon organ tubuh. Tenggene karang menjangan yang bagian ahli genetika, rekayasa genetika niku saged lho jenengan ndandakaken calon putu. Manten wedok dipendet sel telurnya, manten lanang suami istri dipendet sel spermanya. Dari sel itu dipilih hanya kromosom sing sae-sae. Calon irung sing kira-kira pesek buang.
ganti kromosom calon irung sing mangil. Piye carane duwe anak kaya Gus Mutasim ngoten lho Bu. Iso rekayasa genetika 46 kromosom calon organ tubuh, tapi nggak ada kromosom calon jenis kelamin. Makanya dokter ahli rekayasa genetika ngerti besok sikile ngene bayimu, insya Allah besok bathuke ngene rodok nonong, iku roh. Tapi janin kuwi lanang apa wedok, dokter mboten sumerep karena memang nggak ada kromosom calon jenis kelamin. Baru setelah umur 4 bulan berdasar hadis Bukhari, pangeran perintah malaikat tiup nyawa, lalu disuruh nyatet umure, pekerjaane, rezekine wasakiyun au saidun, urip iki bahagian apa rekoso, catet sedaya. Terus malaikat matur, kirang setunggal Gusti, apa azakaron am unsa, niki penake digawe lanang apa digawe wedok. Saat itulah janin umur 4 wulan Allah menentukan lanang, ya mbok kula mboten ngerti prosesing, atau wedok. Lah niki kadang dokter ahli kandungan bedek dikira wedok. Apa indikasinya? Gerakannya gemulai lembut. Halo, dikira wedok, pangeran dawuh lanang, ya tetep dadi lanang tapi bencong. Dokter menandai RH+, dikira laki-laki, gerakan selnya kuat keras, dikira laki-laki, diberi tanda RH+, iki lanang. Tiba pangeran pas 4 wulan dawuh gawe wedok, tomboy wedok tapi ngampleng wong lanang ya pemana sing lanang rodok kurun. Enten wong wedok tomboy macul kuat, ngarit ya kuat, enten kathah ora mekur enten. 4 bulan itulah Allah tentukan lanang atau wedok. 3 bulan setelah itu 7 bulan baru takdir lanang wedok itu bisa di USG. Hamil 7 bulan 8 bulan betoten dokter USG, terus pun dok ono nyantike mas lanang, ono gowoke mas wedok. Ayatnya turun 1400 tahun yang lalu lebih. Yang tahu rahasia rahim lanang apa wedok mung Gusti Allah. Wa ya'lamu ma fil arham. Ilmu biologi modern menginfo kepada kita, pancen wong raruh tenan, wong gak ono jenis, wong gak ono kromosom calon jenis kelamin. Kuwi hanya sing weruh namung Gusti. Nah, kajian-kajian ngene para rawuh perlu terus dilakukan untuk membuktikan lek Quran iki jan bener tenan. Kula niki pun ping pinten mawon pastor mlebu Islam kula syahadat nih. Ya perkara menang engkel-engkelan lho. Apa engkel-engkel? Enggak apa-apa, Quran yang ngongkon ngono. Wajadilhum billati hiya ahsan. Lakukan dialog mujadalah, dialog ilmiah. Yang baik itu berarti ilmiah, pakai data, pakai analisa yang mendalam, akurat, rasional, sehingga mudah diterima orang. Ojo main pekso, ramanu tak kampleng, itu model opo. Wajadilhum billati hiya ahsan. Gereja seminari Kidul Pondok Kulo sekitar 5 hektar. Sampun telas pun muridé pun. Kan satpame anake ngaji ning pondok. Ya barokah wajadilhum billati hiya ahsan. Tengene kucur teng dawu sampun kula tumbas gerejane. Kranten jemaate telas. Sami masuk Islam. Sakniki dadi MI. Niku lho para rawuh. Jangan dikira ilmu enggak penting. Tahfidz sangat penting. Qiraah sab'a ngantos asroh penting. Al-khat lil mushafil Utsmani nggih penting, dan mendalami ilmu nahwu sharaf, mantek, balaghah ben lek maknani mboten salah niku yo
penting banget. Dan nyuwun sewu, penelitian secara ilmiah tentang atom, tentang sembarang, membuktikan kebenaran Quran niki penting untuk meyakinkan pada orang lain juga kita bahwa Quran benar-benar wahyune Gusti Allah. Mboten dawuh Kanjeng Nabi Muhammad melulu mboten. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sekedhik malih niki waktune mepet niki napa? Kalau sampai 45 betul napa? Kurang 7 menit enggak? Para rawuh, ayat niki turune teng Arab, wujude barang teng Jawa atau di Indonesia lah, di wilayah tropis. Contohnya napa? Kalau monggo kemelandingan apa kene ngarane? Ngono nggih. Kemelandingan kalau monggo niku biasanya hidup di alam tropis yang kelembapannya tinggi, wilayah kering kayak Saudi niku angel kalau monggo urip. Kula panjenengan bolak-balik umroh ra tau ketemu kalau monggo. Ketengene Mekah nanti ketemu kalau monggo. Sampai teng kebon kurma mlaku-mlaku nang jero ya ora tau ketemu kala monggo atau kala jengking kemelandingan. Secara umum binatang itu banyak di alam kayak Indonesia, Malaysia, Thailand. Ayat turun teng mriko barangi wujud teng mriki dan podo Quran dawuh mung kemelandingan wedok sing gawe omah dudu kemelandingan lanang. Ittakhadat baita damel taknis ittakhadat mboten ittakhada terjemah kemelandingan wedok sing gawe jaring sing gawe omah. Nah ternyata teng mriki kita tahu kemelandingan kuwi lek lanang wetenge njlirit dawa ra iso ngetokne senar. Lek sing iso ngetokne senar bola gawe jaring kuwi kemelandingan wedok wetenge mblendu. Loh, Nabi kok eruh lho. Sing iso gawe omah melandingan wedok, ruwe teko ndi? Wong ya ora tau dolan ning Malang Nabi. Niki lho para rawuh wahyu. Jan teko pangeran tenan. Ittakhadat baita. Kita tahu tawon niku lek sing lanang ana bulune, bubun butu enten ngentup. Tugas Joko omah Joko ratu teng mriku mawon mboten pados madu kemana-mana, mboten pados bahan bikin rumah. Sing golek madu menghirup sari bunga itu hanya tawon betina. Lati bae Quran yang ngono anittakhidhi minal jibali buyutan, mboten ittakhiz tapi ittakhizi berarti lanang apa wedok iki? Wedok. Summa kuli min kulli samarat. Lek lanang summa kul. Tapi ayat muni summa kuli. Berarti tawon lanang apa wedok? Wedok. Wasluki subula rabbiki dzulula. Lek lanang lewato iku usluk. Ayat niki perintahe wasluki. Berarti wedok. Lho kok iya lho. Ayat yang kono perintah tawon wedok. Teng mriki tawon sing kerja ya pancen tawon wedok, tawon lanang ra nyambut gawe. Nek Nabi ruwe teko ndi? Gek ngingu tawon iki kan kudu ana nyuwun sewu kembang duren, kembang kopi, kembang dadap, kembang randu, kan ngoten niku. Lamun jenengan ngingu tawon ning Arab, gek kembang watu. Apa iso golek madu? Tawon yang jenis ini banyak di sini. Ayatnya turun teng Arab kok sama dengan realitas. Niki lho, subhanaka fakina azabana. Penelitian ngeten iki para rawuh harus terus dilakukan. Kula mabruk, selamat mbak-mbak nih, mas-mas apal Quran. Sekiranya masih mungkin
monggo dilanjut ke qiraah sab'ah sampai asyroh. Kalau sampun dan nggak selak ke susu rabi, coba browsing ke Al Azhar nopo-nopo, cari yang takhusus al khatul mushafil Utsmani sampai benar-benar menguasai. Atau di Wonosobo Rumin sana nulis kurang, mungkin masih ada tenaga ahli ustadz yang menguasai khatul mushafil Utsmani. Dan setelah itu monggo ambil bahasa Arab di mana, tapi nggak harus bahasa Arab yang conversation mu'adadah, bahasa Arab yang langsung keilmuan. Lek perlu apa alfiah apa saulan iso berarti Pak D Hasbullah Blitar niku mbiyen pas mondok apal alfiah niku 7 dino. Kula nyoba meh gendeng tapi ra sida gendeng. Kula niku apalan alfiah sedalu 50. Alhamdulillah mboten ngantos sak wulan. Monggo ndang didalami para rawuh ilmu-ilmu ngoten niku. Semuanya dalam rangka ben Quran niki lafate asli, ada cara membacanya yo asli, tulisannya yo asli, makna-makna dan penafsirannya ya tetap asli, dan nyun sewu ditambahi bukti-bukti kebenaran Quran secara ilmiah. Dengan kerja itu maka kita yakin Islam semakin diterima diyakini oleh bangsa manapun. Dan alhamdulillah summal alhamdulillah kula wau napa kapan buka YouTube niki tenggene Rusia saniki Islame pun sekitar 28 juta. Rusia lho niki komunis, Islame sampun 28 juta. Tapi nggih enten innalillah wa inna ilaihi rajiun. Teng Malaysia Islame kantun 3%. Teng Indonesia panggah sekitar 90 kirang sekedik mawon. Teng Mesir lek mboten lepat karek sekitar 83%. Teng Saudi karena ada proyek Neom Ru'ya Jalasin niku lho sing kota modern mandiri ini, dan mengundang banyak orang barat, akhirnya jumlah non muslim di Saudi sekarang selangkung persen. Berarti Islami piro kuwi? 7 medeni para medeni. Teng Uni Emirat Arab nggih nemen pisan. Lah monggo Indonesia dijogo para rawuh, mate odik norok Nahdlatul Ulama wis. Kula iki masih ra dadi pengurus NU wis. Mate odik nggih nderek NU. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma innana abiduk wa abna'u abidik, nawasina biyadik, madin fina hukmuk, adlun fina qada'uk, nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak an taj'al al-Qur'an rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Allahumma ihtina bihidayatil Qur'an wa najjina minan nar bikaramatil Qur'an wa adkhilna al-jannah ma'al Qur'an. Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'ala as-sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nar
ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وفرح أحبابنا وخرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا وأمتنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وكما أحضرتنا ختم كتابك الذي أعربت فيه عن شرائع أحكامك ووحيك الذي أنزلته مفرقا بين حلالك وحرامك وندبتنا للتعرض لثوابه الجسيم وحذرتنا على لسان وعيده شديد عذابك الأليم فاجعلنا ممن تلين قلوبهم عند سماع آياته ويتين لك بامتثال أوامره ومنهياته فاجعله نورا نسعى به إلى عرصات القيامة وسلما نعرج به إلى دار المقامة. اللهم وسهل به علينا كرب السياق إذا دنا منا الرحيل وبلغت الروح منا التراقي وتجلى ملك الموت من حجب الغيوب لقبضها وقيل من راق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق وصارت الأعمال قلائد في الأعناق. اللهم لا تغل يدا إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلواتها عليك راكعة وساجدة بين يديك ولا تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك وبرزت من منازلها إلى المساجد طامعة فيما لديك ولا تسم أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم ولا تطمس بالعمى أعينا بكت في ظلم الليالي خوفا من عذابك الأليم. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع أرباب الذنوب وعلى آله وأصحابه أطباء القلوب وعلى أمته الذين كشفت لهم كل محجوب وأنلتهم كل محبوب ما هبت النفحات السحرية وتعطرت المجالس بعرف أخبار الأخيار الزكية المسكية. آمين اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين والسلام عليكم ورحمة الله.